dua-duanya. Wih, mantul sekali. Wah, imut sekali teman-teman. Wah, teman-teman. Wih, ada tumpukan mainan nih. Wih, ini tumpukan mainan kereta api. Wah, lihat. Wih, benar teman-teman. Ini tumpukan mainan kereta api. Wah, ini Thomas and Friend Assemble Train. Wih, mantul. Warna biru. Wow, semuanya berwarna biru. Wih, kita masukkan ke keranjang ini ya teman-teman. Wih, seru sekali. Wih, kita hitung ya. 1. Wah, 2. Wih, ternyata bisa menyala teman-teman. Wih, ada gelembung-gelembungnya. Ada kupu-kupunya juga teman-teman. Wih, warna biru juga. 2. Wow. 3. Wah. Thomas and Friend Light Train. Wah, ada lampu lightnya. Oke teman-teman. Yang ketiga dan yang keempat. Wih, Thomas and Friend Wabble Cargo. Wih, seru teman-teman. Wih, ini wow, domino train teman. Wah, kereta api domino. Wih, wah, bentuknya klasik. Wis, ini wah, tidak bisa menyala sepertinya. Ini Thomas and Friend original. Wow, yang ini juga sama. Baterainya mungkin sudah habis teman-teman. Wah, ternyata bisa. Ini Thomas and Friend original dua-duanya. Wih, mantul sekali. Wah, imut sekali teman-teman. Wih, wah, ini kereta api robot. Wow, Thomas and Friend robot teman-teman. Wih, lihat. Wah, Thomas and Friend robot. Wah, keren. Wih, ini Thomas and Friend robot teman-teman. Wih, ada yang sangat panjang. Wah, kita lihat ya. Wah, lampunya juga banyak. Thomas and Friend lampu. Wih, panjang sekali kereta api ini teman. Wah, seru. Wah, sepertinya di sana juga ada. Wow, di sini juga sama. Wih, lihat teman-teman. Wah, ada 2 kereta api yang sama. Wih, kita matikan dulu ya. Wah, sangat berisik suaranya. Oke. Nah, ini ada temannya di belakang. Wih, temannya atau anaknya teman-teman. Wih, Thomas Percy. Wih, keren Thomas Percy-nya. Wow, lihat di sini ada kereta api. Apa ini? Wah, kereta api beruang teman. Wih, cupu-cupu. Wih, wah, lihat. Wih, mantul kan? Wow. Nah, kita ambil lagi teman. Wow. Wih, ada yang sama. Wih, teman-teman. Wow, matanya bisa berkedip.
ya kira-kira? Wih, kita mainkan semua. Yes, keren. Oke. Wah, bisa berputar seperti ini. Oke teman-teman, cukup sampai di sini dulu videonya. Terima kasih sudah menonton. Dadah.